kuki singki duna khul thadok laga chen badi che loi khul ngak pa ma Imphal East ki nong poklom da mitai singi aroi ba khuloi na chengkhong singya da tarak tarak khundari ba tumu khong da kuki sing na landarak ta na ba pal ngak li ba khuladu gi nupa sing na Manipur lengak bu kham theng na wara ure tha ni pan hela ba lana si hauzik phawba da Manipur lengak ki mai ke da ge tumu khong itham moirang purel hai di ba khullahu masida miyam gi awada pa ko na ba mateng panglata ba si na maram moiraga khul sing asigi miyam yam na wana hingle hiram asigi matang da tumu khong gi khul ngak pa Laurembam oke na pauksi asida phongdoro khibada tumukhong haidi ba khullasi Imphal East ki nongpok lomda mitai singna khundaba aroi ba khullama ne itham amasung moirang purel yauraga khullahum asida kuki singnei tatatana singthaktagi landaba gi thabak sing sathaduna leire kuki militant singna fana kanna khul sing asida landarak labasu khullasi gi nupa singna chapchana pal ngak badage ngasi fawba kuki militant singi attack aya maithiba piduna lakle aikhoina kuki militant sing ki duna khullasi thadokuna satpadi satloi Hauzik tumukhong khulgi nupi angang ahal sing relief camp sing da leina rabaso nupa sing di yumthong khoding gi miyoi amamam thoktuna khullasi kuki sing na loksin dana ba section na yuk nung thil numidang matam khaidong na duna ngak tuna lakle tungda su ngak laga leikiga ne mahang na makha tara duna hauzik khullasi gi miyam na kuki sing ki duna wana khang banatte Manipur lengang na awada passing marang kai na pibiraktabadage khullasi gi miyam na awaba mayok na bane adumoy na mag khunja sing na ngasi fawba thauna handana kuki sing mayok na duna lei lamdam asigi chingkhong sing ya da pal ngakli ba pum na mag khullahu masida leiri ba sing na awaba mayok na riba sigum na awaba mayok na riba ne maramasina khullasi gi khunja sing na thauna han ba tawdana kuki militant sing maithi ba pi na ba aset pa firep lawduna ngasi fawba khongpham handana lep le tungda su halloi haina phongdoro kheng